Tipra Motha ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Tipra ayuk lokthun. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Felicitation program wngwi tongo oro Kulasikhar Chetwal Hall o. Ebong felicitation program prai painani bwkhago no. So nice je tini mohai salo, Palm Sunday ni salo, CPM party yakarwi Purbo Monkini chini takhuk tei bukhuksong 22 poribar tini phaiwi Tipra Motha o borok jogdan khlaikha ebong Tipra Mothani tangmung naharmungno belai kha phurjagwi Bubagrani thansani lamano hamjagwi constitutional solution eba Greater Tipraland statehood ni demand no borok kha phurjagwi tini Tipra Motha o phai samil wngkha. Chwng borokno lamsogo, lamsokmung pandao oro chini Khowai District President, tei District ni Working President, Block ni Vice President, Zonal Vice Chairman, ebong District ni kwbangma tangphang rok oro tongo, bwrwi bodol ni adongjwk songrokbo tongo. Phainai chini takhuk bukhuk songno chwng lamsogo. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Join wngmani bepar wngkhe to chini abo 25 Khowai Bidhan Sabha Kendri Antargoto Purbo Gonti Jamtila ni chwng. Pase Nailiabari gana chini abo. Champahawar gana, Koklabari gana, Poschimo general borok tongkha kisa wansa. Bai chini abo jahate chini abo ADC da khwlai mano access tarok. Bagwi chwng tini rok ani songni kok sana bagwi. Tei bwswk tubu ani song kam kaijak khai rimano. A sohojogita chwngno rikhe ba chwng bo kaham wngkha. Nwng agi CPM party tongphuru bo poto tongmani? CPM tongphuru to chini aro ekmatro general ni. Chwng CPM no jonosongkha bisi hwnwi chwng CPM. Nwng bo poto tongmani aphuru? Ang to Romdi Purbo Gonti ni Khowai 46 nong ni ekjon convener, Bamfront booth convener. Norok tini je Tipra Motha o je join khaimani CPIM yakarwi, abo tamoni bagwi yakarwi phaikha CPM party no? Abo hwnkha khe chini ekta no kok, chini abo ADC da khiklai rimano. ADC da khiklai mano hinwi norok tini Tipra Motha phaimani. Hwnkhe ADC jodi khiklai khe to chwng kajoi Tipra Motha ni under o ma tongnai. Nini mung khe? General sikho. Nini mung khe? Somprai Debbarma. Tipra Motha jodi ADC khiklai maya khe norok Tipra Motha tongya tei CPM thang phainai. Oslo hwnkhe chwng to general bi. Motha ni under o tei chini general o kwrwi. A jaga chwng ma thangnai. Kok hai se. Acha.